CCM boots, wit en zwart, met wit nylon in die onderkant. As jy jou boots dalk verloor het, jou boots is hier by ons. Hiervoor, CCM zwart en wit boots, met wit nylon zool. En die twee spanne neem hulle plekke in vir die laaste trek, die derde trek op die gewigsrit 480 dogters internasionale gewig. Wie gaan Suid-Afrika verteenwoordig by die wêreldkampioenskappe? Melkbos aan die onderkant en Swellendam aan die noordekant. En de afslaan is goed. En het is Melkbos wat moet begin met de aanval. En Swellendam wat moet verdedig. Heen en weer op die touw. Wie gaan het wees? Wie gaan die Zuid-Afrikaanse kampioen wees? Swellendam of Melkbos? En is Melkbos in blauw onder aan die zuidekant en die noordekant is het Swellendam. Swellendam wil begin met de aanval. Want een klein trekje weer naar achter. Nog een paar trekjes weer. Dus Swellendam. Swellendam gaat Melkbos naar de brengen en op een moment opbouwen. Dit is Swellendam. Swellendam wordt nog een paar trekjes weer. Aan het momentum. Hallo, en dit is ongelooflijk mooi om te kijken. Melkbos wordt verdedigd zo wat lukt kan. En Swellendam op het momentum weer naar achter. En Swellendam is de USA kampioen. Dat is het